parlak battaniye. Evvel zaman içinde, çok uzak bir yerde Jaime adında bir çocuk yaşarmış. Jaime, gökyüzünü izlemeyi çok seviyormuş. Gökyüzünün parlak mavisi, güneşin yeryüzünü aydınlatması Jaime'yi mutlu ediyormuş. Gökyüzü hakkında bildiği her şey bundan ibaretmiş. Fakat akşam olup güneş saklanınca olanlar olmuş. Bir anda her yer karanlığa bürünmüş. Gökyüzünün kararması Jaime'yi çok korkutmuş. Gündüz gördüğü yemyeşil ağaçları, rengarenk kelebekleri artık göremiyormuş. Sanki gökyüzü hakkında bilmediği şeyler varmış. Saatler saatleri kovalamış. Jaime camdan bakıp gökyüzünü izlemeye başlamış. Belki güneş oralarda bir yerde olabilirmiş. Bakmış, bakmış, bakmış. Sapsarı parlak güneşin yerinde minik parlak pulcuklar duruyormuş. Jaime gökyüzüne seslenmiş. Hey, kimse var mı orada? Gökyüzünden minik bir yıldız seslenmiş. Merhaba, ben varım. İsmim de Yıldızcık. Her gece burada durup geceyi aydınlatmaya yardımcı olurum. Merhaba Yıldızcık, günümüzü aydınlatan güneş nerede? Karanlık beni çok korkutuyor. Güneşle konuşmak istiyorum, belki yeniden gelir. Yıldızcık Jaime'ye parlamış. Çünkü yıldızlar parlayarak gülermiş. Minik arkadaşım, güneş şimdi dünyanın diğer tarafındaki çocukların gününü aydınlatıyor. Çünkü oradaki çocuklar da masmavi gökyüzünü görmek, yeşil çimenlerde oyunlar oynamak istiyor. Oradaki ağaçların da büyümek için güneşe ihtiyaçları var. Jaime düşünmüş, taşınmış. Yıldızcığa hak vermiş. Dünyanın diğer tarafındaki çocuklar da kendisi gibi güneşle vakit geçirmek isteyebilirmiş. Tabii ki de güneşi paylaşabilirim, demiş. Bir yandan da güneşin ne zaman geleceğini çok merak ediyormuş. Yıldızcığa sormuş. Yıldızcık, güneş tekrar nasıl gelecek? Yıldızcık başlamış anlatmaya. Yaşadığın dünya bir topaç gibi kendi etrafında döner. Dönerken güneşe bakan kısmında gündüz, arkada kalan kısmında ise gece yaşanır. Yani şimdi olduğu gibi her yer kapkaranlık olur. Güneş yokken biz yıldızlar küçük ışıklar gibi gökyüzünü aydınlatırız, demiş. Bu konuşmayı biri daha dinliyormuş. O da kocaman parlak gri bir topa benzeyen aymış. Ay söze karışmış. Geceleri ben de gökyüzünün parlak görünmesine yardımcı olurum, demiş. Ay ve yıldızcık hiç parlak olmadıkları kadar parlamışlar. Gündüz gökyüzünde güneş olacak. Güneş gidip gece olunca biz burada olacağız. Seni hiç yalnız bırakmayacağız, demişler. Jaime gökyüzüne gülümsemiş. Artık gece hiç korkutucu değilmiş. Geceyi parlak bir battaniyeye benzeterek yatağına yatmış. Güneşi karşılamak üzere mışıl mışıl uykuya dalmış.